Indonesia adalah negara yang sangat kaya akan fauna unik, salah satunya burung manyar. Burung ini dikenal sebagai penenun yang sangat lihai dalam membuat sarangnya. Tidak heran jika burung manyar tempua memiliki sarang khas seperti hasil tenun yang tidak dimiliki jenis burung lain. Sarangnya memanjang menyerupai bentuk buah pepaya, ada lorong di ujung sebagai pintu dengan memanfaatkan rerumputan untuk menenun. Sarang dibuat tertutup kecuali di bagian lubang yang difungsi sebagai pintu. Desain menggantung memanjang, manyar juga membuat beberapa pintu tipuan sebagai bagian sarang untuk mengelabui predator.